Үтүө күн буолуохтун, күндү көрөөччүлэр! Бүгүн Якутс Go интернет-порталга ыалдьыттыахпыт мин ырыаһыт ыытааччы Ильдар диэммин. Уонна Сахабыт сирин биир маанылаах куолаһа, эстрада биир тутаах ырыаһыта, ырыа айааччы, тутааччы, толорооччу, Саха сирин үтүөлээх артыыската Валентина Романова Чыскыырай. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Приз за лучшую женскую роль. Валентина Романова «Чистый рай». Махтал, спасибо. Ну, я хотела петь, но не смогу. Сказали, не надо тут. Кто вам сказал это? Пойте, пожалуйста. Да? Конечно. Чуть-чуть. Мои мысли как крылья. Я буду лететь, лететь и рассказывать. Дьэ Валентина кыратык оттон кэпсэтэн, ипсэтэн аһыккайын, билигин олоххор дьаһаххар туох холуннар баалларый, кэнники холуннар уонна туох былааннар баалларый инникитин? Туох кэнсиэрдэр дуу, бырайыактар дууну баһаалыстыгартык ырдатыра биэхэ. Оттон миэнэ эмиэ хас күн айыларыйа турар. Аха. Ону уонна урут буолан били расписаниеҕа олорор буоллахпына билигин бата олоҕум арааһынай энергияларга киллэрэн дьэ суолларга киллэрэн үлэлэтэн эрэр. Ол иһин буолана чопчу диэн этэр кыаҕым суох. Ол гынан проектар бааллар, улахан проектар. Үксүн наар духовность киинэ баран эрэбин. Оннук духовность диэн оттон этэргэ дылы бу билиҥҥигэ бэлэм буолуу буолла дии билиҥҥини өйдөөн көрүү уонна дьэ билиҥҥигэ подстраивайся гынааһын диэн буолар буолла дии холобура. Подстраивайся гыныы диэн буотах. Эн билигин көрүөхтээххин инникигэр туох баарын. Только былаан оҥостубаккын, но көрүөхтээххин. Уонна онно тиийэ сатыахтаах. Оччо биэн аргыын-аллаан тиийэн хаалан. Олох бэйэтэ оҥорон буоллар арыйан айан биэрэр диye. Өһөспөккө баран ис, ачаһатадан иһэ. Арбачка элдэр эн бу творчествон творчествон таһын дөссө сылгылары иитэр үһүгүн дии. Аха, где-то ини кылгастыктариан аһыкка ол курдук бэйэм туспунан кылгастык кэпсиир буоллахха инженер-механик идэлээхпин. Уонна уонта такка хылаты главный инженеринэн хин үлэлии сылдьыбытым. Онтон бэйэм усунан наһаа көҥүлү баҕарар киһибин. Үйэм тухары оннор үлэлээбитим ити. Үйэм тухары буоллаҕа эдэр киһи буоллаҕым дии. Уонна ол аҕа кыыным дьарыгын олус сөбүлээммин, кини үйэн тухары сылгыһыт кэргэним аҕата ону тэҥҥэ сылдьыһан, сөбүлээн, онтон дьэ бу кини хомойуох иһин күн сирин сириттэн күрэниэҕиттэн ол дьыалатын бырахпат туһуттан өссө салҕыы хайыннаран кэҥэтэр былаантан ол үлэбиттэн баран бу кэргэмминээн фермерскэй хаһаайыстыбаннан күүскэ дьарыктана сылдьабыт. Наһаа үчүгэй диэти. Уонна туманнык ыллыырбын, ыытарбын эмиэ туохтаах дордоробун диэн. Ити буоллаҕына эдэр киһиэхэ улахан баҕайы үлэ дии. Ону эн хайдах тиһаныгын былааннаммат буолуохтааххын. Оннук Улахан хаҥырыма диэн баарбыт да. Дьэ дьэ. Эрдэттэн күөскүн өйнүмэ диэн этээччилэр дии. Ол курдук эмиэ мин эн курдук эмиэ сылгыларга иитэрин курдук мин эмиэ улаханы ааҕыммаппын. Ол гынан баран бигэ эрэллээхпин онно кэллим диэн. Оннук биһиэнэ төмүөн курдук барар дэ. Барыта кэмиттэн көрөн туох наадатын, маны гыныахха наада эбит, оннук гыныахха наада эбит диэн. Бастаан эмиэ наһаа куттаммытым. Аллах анаабытым олор анаттан. Күн аайыттан кыра-кыралаан оҥорон истэххэ барыта табыллар эбит, атанар эбит диэн киһи уверенность ылар диэбит. Ото иккиэн бииргэ сылдьыбытын наһаа бэттэ. Уонна кэргэним наһаа өйүүр, идэһэ кэмэ буоллун, от кэмэ буоллун, барыта ыараханы көтөхсөн, эти маһы, оту, тыраахтары ыытан хайаан, барыта ниэр кэнниэр үүрэн. То дьоллоох киһибин диэн инник кэргэннээхпиттэн, онон хаамыттан көмөм кини буолар. Кэрини үтэһэн иччэм. Эн курдук мен эмиэ бэйэм эмиэ төрөппүт оҕолоохпун, ол эбитэ бу куйаар ырыата диэн буолар. Дьэ истибиппит. Истибиккит. Кыратык куйаар ырыата туһунан кэпсээ эрэ. Ити бырайыагын туһунан. Холобура, аха, киһини мин истибиппинэн холобура бу киһи ис туругуттан олоҕор барыта барар дии. Хайдах ис туруктааххын да таһа таһыгар. Оннук обстоятельстволар үөскүүллэр диэбигин тотун училайтахха ди. Ону бу ис турукка күүс-көмө буолар ньыма диэн истибитим, ону өссө кэҥэтэн иһитинэрэр. Оттон уонна куйаар ырыата диэн улахан баҕайы. Бэйэтэ улахан баҕайы. Ону бу баны куйаар ырыата уонна үс маннык хаттыгастаах диэххэ сөп. Манныгы туга үс куту бөҕөргөтөр ырыа дьарыга диэн, иккиһэ кыырай диэн, үсүһэ куйаар ырыата диэн. Онтон холобура маннык эйиэхэ сүбэлээн маннык быһааран эттэххэ, үс куккун бөҕөргөтөн кыырайаҥҥын куйааргар тиий диэн. Потенциалгын арый диэбит курдук Аха. Манна дьарыктананла 5 саастаах оҕолор кэлэллэр уонна улана 5 саастаах оҕолор эмиэ кэлэллэр. 5 саастаах оҕо кэлиэн сөп эбит. Кэлэр буллаа дии. Сөп сөп. Уолаттар кытта кэлэллэр. Дени болҕойон истин күндү төрөппүттэр киһи оҕотун оттон билигин иитиигэ наһаа болҕомто ууруохха наада курдук дии. Оннук кэм кэлэн турар курдук ону 5 саастан хаҕалаан бу куйаар ырыатыгар уһуйуллаллар аха. Уһуйуллуон илдьэн Ол эбэтэр маннык дөссө биир өттүнэн быһааран тэхмина искин сырдат диэн. Үрдүк өттүн көр диэн. Холобур Искин сырдатан тула өттүгүн сырдат диэн буолар. Дьэ кырдьык оттон бу билиҥҥи кэмҥэ хаамый оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ, норуокка усунан наһаа наадалаах кэмэ кэллэ быһыылаах диэххэйин дии. Туох барыта баар олоҕо киһи ис эйгэтин көрүнэн хайдан ол дьэ бу туох барыта баар олоҕор чуйбаан итиилээхтик олорор кэмэ кэллэ быһыылаах дии. Үс куккун тутарыттахына эн барытын кыайаҕын. Тупсаҕын уонна күүһүрэҕин, өссө уонна доруобуйаҕын тупсараҕын. Биир бэйэм наһаа иннэ итэҕэйэбин. Итэҕэйэҕин Тун киһи олоххо көрсөр де бу моһолларыттан киһи инникке тиийэр эбит де бу барыта истэн таһырдьа тахха турар эбит диэн бастаан иһииччэ саҕаланыахха наада эбит диэн иһииччэ тугу эрэ уларытыахха айдыахха наада эбит диэн дии. Ол иһин буолан бииринэ күүһүрэллэр боһоҥлортон улахан охсууну ылбакка туорууллар. Барытын хөпкө олоххо хөптөөх көрүүнү үөскэтэр буллаан дии. Обстоятельстволарга холобура киһи Чэпчэкитик чэпчэкитэ сыһыаныахха наада чэпчэкитэ баран иһэ. Сыыстахан аны көнүөхпүн сөп чэпчэкитик. Сорохтор сыыһан баран хатаан көммөттөр дьэ маннык бэйэлэрин хааччахтана киирэн бараллар, бэйэлэрин хаптан киирэн бараллар. Ону бу киһи хайдах дулҕа өттүнэн үрдүтүнэн сүүрэ сылдьан олоруоҕай. Бадырааҥҥа көлөһөйөн да сөп Мин дон көлөһөйөбүн. Ол баар сол. Тыыннаах киһи булам диye тыына тыыннаах. Харамайа эмиэ сыыһа гынара буолуо. Ол гына эмиэ сыыһалары оҥорооччубун. Ол гына мен тэбэнэ туран баран хаалааччыбын. Ол эбэтэр көннөрүнэбин бэйэбин. Сыыспакка эрэ киһи бэйэтин көннөрүммэт. Аха. Ыарахаттар көстүбэккэ эрэ киһи тупсубат, күүһүрбэт. Анан Бу мин эмиэ биир инник айбыт өс хоһоонноохпун. Уон хэттэ тухас тыһыллаата ду. Киһи төһөннөн дириҥник куһаҕаны билэр, оччоннон үрдүктүк үчүгэйи сыаналыыр диэн. Биир кэмҥэ тыл кэлбитэ бэйэм бэйэбэр эппитим. Онтон тетеме иһирдьэ арааны осознавание ылан барбыттара ити ити кэмтэн аҕалаан диэбит курдук. Сөп, дэ халгыыттан барыахха. Бары бэркэ билэбит, истибиппит, былырыын эстрада театрыттан барбытын эйигин кытарыттан осынан интернет хитимигэр таххыбыт этэ ол испиэһэк бу маннык артыыстар бу эстрада театрыттан бээлэр хуруйан бардылар диэн онно ол олор быстрее эйигин эмиэ бааргын көрөн дьон соһуйбут этэ холобура бу хүрбэ хэтте сыл үлэ кэннэ холобура бу бардаҕын дии эстрада театрыттан онно бу биир сыл ааспытын кэннэ туох диэн этэй диэн этиэн этэй ити балаһыанньаны Барабын уурайбын икки сылы быһа токкуйдаабытым. Онтон уонна мин булаана бу кэлин кэмҥэ так 2018 сылтан дьэ ыарахан кэмнэр кэлбиттэрэ миэхэ. Ол это тургутуу кэмнэрэ кэлбиттэрэ. Ол курдук эмиэ бу баччааҥҥы ылатын бэйэм тургутуу бөҕөтүн ааһа сылдьабын. Ол мээнэ буотах. Ол уонна өссө киэҥник үлэлээ, киэҥник бар диэн. Бу мин барыма икки өрүттээх. Маннайгыта буоллаҕына уйабыттан көтөн барыахтаа этим. Хаһааҥҥа дылы ол манны уйабар олоруохпунуй кыракый курдук эмсэхтээх курдук да. Ону бана маннык диэн санаа кэлбитэ. Аһары уойан хаалбыппын. Тотон хаалбыппын. Ол иһин буолана миэхэ үөһээлэр буолана этэллэр бу кыыс олох аһары тотон хаалан кыната сытаан кынатын сытаан сапсыммакка көппөккө олорор диэн баран полстарка көһүттэрэн биһэллэр. Онтон дьэ уу хин хубураабыт диэн бараннар чэ көттүн диэн бараннар эмиэ оннук ситуацияны үөскэтэллэр. Тойдохна мин оройбуттан эмириэһэ дьыбыттар этэ буола аха кэтэхпиттэн эмириэһэ дьыбыттар буола баччааҥын да олоруом этэ. Наһаа үчүгэйдэттин ити. Валентина кырдьык хас биирдии балаһыанньаттан үчүгэй өрүтүн өйдөөн көрөр эбиккин дии. Барытын барытын үөрэх диэн. Бэйэбин анализтыыбын наһаа билиибин, олохпун анализтыыбын наһаа билиибин. Уонна бу маннык ыарахан тургутуу кэмнэрэ туох кэлбиттэрэй диэн. Онтон буолана иккиһинэн буолана халгын уҥуох буолан хаалбыта. Ону мин буолана айар куттаах киһи халгыҥын халгыннаах буолуохтаах. Оччо биирдэрэ хайдар. Фундамена халгыныгар көмөлөһүөхтээх. Ол фундамент диэн буолана бу фундамена күүстээх буоллаҕына да, тирэҕэ күүстээх буоллаҕына үөһээ салгына киниэхэ көмөнү биэрэр. Онто сатаан тирэхтэммэккин. Бу алларааттан буор куттан чэ диэххэ сөп да сиртэн өбүгэлэртэн тирэхтэнэҕин. Ол иһин буолана барбытым үчүгэй. Тоҕо мин урукку директорбыттан ылан көрө, ол кэмтэн ылан көрө, мин наа көҥүллүк сылдьар этим. Декедик хас биирдии киһиттэн хаама күндүтэ көҥүлэ буолла. Ол буона 96 сыллаахха дьэ сыйа баай Чыскыырайым тиийэн кэлбитэ. Чыскыырай диэн аатым. Бэйэм онно хааман киирэн барбытым. Чыскыырай диэн аапам буона Елена Слепцова курсуннаах Көҥүл киһи буолаҥҥын маннык ураты уолу тобулаан баран истэҕин дии. Холобура, мин биир бэйэм бу китихинчэ алтаҕа ду хэттэҕэ дуу быһылаата. Туохха көрсүөппүт это интэриэһинэй ба ураты оҕус обстоятельствоҕа били хаайыга ыллата ыыталлар тайаччыларга. Хаайыга ыллырыҕа этибит онно ол эмиэ дэ киирэммит биир кэмҥэ иккиэн тэҥҥэ ыллаана аасыппыт оччолорго мин олох эдэр буолбун. Устудьуоннуу сылдьабын, иккис үһүс курс буоларым буолуо. Онно бастаан эйигин бэлиэтээн көрбүтүм үчүгэйдик олох. Ол хас сыллардаахха буолуо үбүй? Тити хэтте ким быһылаах? Хэтте хас буолуду? Онно онно студентна кэлбит онно ханыга студент туппуттара ээ. Били бэрэбиэккилиэт хаакыр илдьэ киибит этэ. Аха, бу биир ханныгар уол тутуллубутан элбэх этибитти. Аха, аха. Уонна өссө били бэлэх биэрбиттэрэ, раханы үчүгэй оҥоһуктар олох маннык олох уус оҥоһуктара дии. Эн хаахыр уктан киирбэтин искэ баанаҥҥын. Ким эрэ хайаабытын да. Тэмирбэт буолан. Ону ол төттөрү да халларыгар эмиэ быдьаабыттара дии. Ымсыыра көрбүт малларын улахан батас диэн наарды. Да да да. Ону барын эмиэ онно хаалларан. Таххыбыппыт үксү. Мен күп-кыра холлу силдьэ таххыбытым. Ону нэһиилэ. Кыракый кыракый тугу. Ону барахсаттарбыт ол аннараа олорооччулар иһин биир тамахталлар оннук эрэ хайыылар буллар дии тиэрдэллэр диэбит Онтон аҕалаан дэйиин эн творчествоҕын кэтээн көрөн истэн киирэн барбытым. Онон наһаа ураты наһаа дьикти эбит диэн санаабытым. Хадара ту киһи маннык ырыһыттар барыта үксүн биир оҕус буоллахтара дии. Хадара биир оҕус халыып диэххэ төһөн биир ураты куоллаах буолаллар бары. Онтон эйиэнэ холобура олох тосту ураты дии. Холобура киһи сразу бэлиэтии көрөр. Үөрэхпин тоҕон алталлаах эбитэ бүтүн уонна эппитим мин ураты ырыһыт буолуохтаахпын диэн. Онно буолна музыкальнай тэбисиэн барбытым. Онно буолна этно-рок диэн дойдуга тиийэн кэлбитим. Онно буолна ити бу куйаарым ол ол репертуар куйаар ырыата буолан хаалла. Ол иһин буолна эрдэ кэлбитим куйаарым ырыата кэлбитэ эппит. Ону дорҕоон энергиятыгар үлэлээбитим балачча буолбут эбит. Хас биирдии тыл бэйэтэ салгыннаах, температуралаах, аха, ону формалаах, геометрическай линиялардаах, өҥнөөх. Мен мен ахан итэҕэйбин холобура бу научно доказанный даҕаны дии холобура бу определенное излучение ыыталлар. Очоҕуна били тааскайын кумах ыйын тэлгэтэн бараннар дии кумах нур үчүгдүк маннык сааһылана түһэр туор үчүгэй ба кыраһыба уһуорка үчүгэй ба кыраһыба эрэ була кыраһыба куһаҕан эрэ була хоччотоһуох уһуор тахан кэллэр дии ол курдук холобура киһиэхэ ырыа мин курдара киһини ааһар дии саныыбын уонна барытыгар дьайар дии саныыбын эмиэ наһаа итэҕэйэбин Аны буолана мин буолана ыллым даана мээнэ дьон айымньытын ылбаппын ээ күүстээх дьон айымньыларын ылабын классиктар инженерин Оннук буолан мин репертуарым үксэ Елена Слепцова Куорсунаах айымньытыттан тутуллан турар. Ону буона биһи тылбыт түҥ былыргы буолла дии. Онон дорҕоонун дөссө оҥорон биэрдэххинэ, халганан оҥорон биэрдэххинэ дөссө күүһүрэ түгэҕирэн биэрэр. Оччону буона биһиги генетическэй формабыт уһуктан кэлэр. Уруккубут. Аха. Хас биирдии истибит киһи он, ол дорҕооҥҥо киирэн, дьэ, бэйэтэ уһуктан киирэн барар. Өбүгэлэрэ күүһүрэн киирэн бараллар. Оччо бу кини хуола арыллар, ыарахаттары дөбүгүстүк туоруу буолар, күүһүрэн киирэн барар. Айылҕатыгар төҥнүү, айылҕатыгар төҥнүү диэн буолар. Аха, бэйэтэ билбэтинэн. Наһаа интэриэһинэй, наһаа үчүгэй. Дьигидик бу билигин наһаа балысханнаах, наһаа түргэн тэтимнээх олохпутугар дии. Наһаа Өссө күүһүрүө дии. Наһаа элбэх аралдьыйыахха сөп. Аралдьыйан бара туруохха сөп. Ол эрэн бу маннык дьону айылҕаларыгар, дьиҥ бэйэлэригэр төҥүннэрэр олус Тоҕо тоҕо ити дьон тосторум мен ханаан көбүтэ дьону кытта үлэлээбитим ыраатта 2002 сылтан 3 сылтан үлэлээн киирэн барбытым. Ырыаҕа уһуйан. Да? Манна ырыаҕа уһуйан киирэн барбыт. Онно буолна туох били бу хас биирдии киһиэхэ куйаардаах эбит. Куйаар ырыалаах эбит. Ол куйаар ырыатын тулуйбат буоллаҕына сатаан улахан сүүрэ сылдьар энергия булла дии. Аха, капсула иһигэр кинини улахан капсулаларын иһигэр дьэ энергия бөтө баар дьэ. Араас энергия баар. Ону сатаан уйбаттар, туппаттар, ону тостон киирэн бараллар. Ону уйарга үс куту үс кут бөҕөргүөхтээбит. Оччоон биирдэ уйар буолаан. Ону билигин бу билиҥҥи кэмҥэ наһаа инник буйан холобура куйаар ырыата инник практикаларын олус наадалаах курдуктар мин санаабар дьоҥҥо эһэргэҕэ. Бириэмэтэ кэллэ. Мин буолна манныгы улахан маассабай куйаар ырыатын Германияҕа женский монастырьга оҥорбут. Ити хас сыллаахха? 2012-13 сыллаах. Оччолорто. Аха. Номну 13 12 кылааспыт эбит уже. Аха. Уонна бу хахабыт дьонугар дьэ киһи бэйэтэ эмиэ дьон сэргэ эмиэ хитиэхтээх диэн баар буолуохтаах баара буолуо дии биир өйүнэн санаатынан арыйа онно чугаһаан кииримтиэ буоллун гына дии ону кэмэ кэлтэ буолуо үлэһин дии ону эн барытын көрө истэһэттэр буллаа Онтон көбөтөргүн даҕаны бэйэн бэйэн эккине хиингинэн билэһдэ буолун. Ээ. Дьэ уонна туохха киириэххэйин аны ити Пугало киинэҕэ главный ролу оонньооҥҥун, кинотаврга улахан ситиһиилэммиккит, түгэнэн туһанан эҕэрдэлиибин. Махтал. Бүгүн бүтүннүү саха сирин оттон үөрэн-көтөн, киэн туттан туран көрөстө олорбуппут барытын манна тэҥҥэ. Уонна ол кэнниттэн ааспыт ааспат амтана диэн сериалга эмиэ Дуня ролун оонньооҥҥун дьон эмиэ олус сөбүлээбит этэ уонна билигин холобура эн инникигэр бу киинэни кытары олоххун сибээстиэххин баҕараҕын дуу салгыы эмиэ киинэ творчествотыгар киирэн өссө туора былааннар проектар бааллар дуу эбэтэр эйиэхэ олоххор уопсан ити киинэ өттө ариф второстепенный оҥосту. Оттон это эмиэ биир эмиэ инструменым буолла дии. Кинематография диэн, кинематограф диэн. Да? Киинэ эйгэтэ олох эмиэ интэриэһинэй ээ. Мин просто этиэхпин баарабын хэп Хайдах мин ити пугалаар ыллан оонньообутум буолуой диэн хэп Аны бана миигин бана звезда оҥорбут, пуганы звезда оҥорбут Борис Хлебников диэн улахан режиссер бар, кини оччолорго кинотаврга жюри председателэ этэ. Кинини көрсүбүтүм кэлин. Аны бана эн ити Хайдах итинник пугаланы арыйдын, оонньоотун диэбитэ. Аны мин хаадьылаабытым. Главное ролга өрүҥүр ээ. Чэ, билиэм буолла. Аны баны аны тугу диэ бэйэтэ абылаҥнаах камера диэн. Холобура сыанаам биирдэ ыллаатын, туойдун да абылаҥнаах бытта. Киһини абылыыр. Аны сыттаах те сыана. Театр сыттаах бытта. Ол быта киһи Библиотека сыттаах, костюмерный сыттаах, гримерка сыттаах. Интэриэһинэй сыттаах. Били сыта эмиэ баар. Били сыта эмиэ баар. Аха. Онон эттэ Ону бана хитерим хеппиэ, хитерим. Тубона эн сыанаҕа онна камера нер хатаан албынныыр кыаҕын суох. Ырылыччы көстөн турар. Хайдах албыннаабытын, хайдах көрөн-истэн турарын, токкуйдаах турарын. Ол иһин бу мин албыннаабам буоламмын ду аны хайҕанан киирэ Чүрөпчүм Ис сүрэхтэн буолан барыта чөбаатык буолуктаан курдук барар. Аны буһуна тугу диэк сыанаҕа эн 105 бырыһын энергияны угуоххун наада буолар. Оччону сүүһэ тахсан кэлэр. Онтон камера биэһинэ бырыһын угахан. Энергияҕын хэп, онно оччону сүүһэ тиийэн кэлэр. Оннук. Тирэһинэйди. Очоҕуна дьэ инникитин даҕаны өттүн эйин киинэҕэ Ол кэлбэт мээнэҕэ тидик оруолу кэлбэттэр. Кэлбэттэр. Оннук эди. Инники олоххун эмиэ оонньуоххун сөп. Ону баны миэхэ элбэх эти били дьону кытта билсиһэбин алтыһан практиктары кытарайын. Практиктары кытта кытта кэлин алтыһар буоллум. Онон духовнай эдьиийдээхпин эдьиийдэрим көстөн иһэллэрэ хата миэхэ аны махтанабын сайыы кута диэн. Кини этэринэн буолан этэр. Ити эйиэхэ бата ыйдарыллар, ыйан биэрэллэр өбүгэлэрин диэн. Ону бу, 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 бу мин аны үс куту бөҕөргөтөрүм дьарыгы куйаарым аны практика буолан хаалла. Аны буона урут оннук доруобай дьонно үөрэнээччи кэлэ буолахтан билин аны олох доруобуйаларыгар ыарахан кэмҥэ түбэспит, бобото тутуллубут да дьоннор ото блоктар дииллэр диэн билиэн бу зажим зажим блок диэн уонна доруобуйаларынан били улаханнык дьэ дьонно кэлэллэр. Кэлэр үөрэнээччилэр кэлэр буолаллар. Күүс көмө бөҕө ылаллар буоллаҕына дии. Ата ити дьарыктарынан үс куту бөҕөргөтө ырыа дьарыгынан дьарыктананнар. Бэйэлэрин маннык күүһүрдэн киирэн балачча өтүөрэн киирэн киһи күүһүрдэн өтүөрэн киирэн барар буолааччы. Дэ. Аха. Ол куда эмиэ бэйэм эмиэ бу билиҥҥи практиктары алтыһарым уонна бу үс куту бөҕөргөтө ырыам дьарыга күүһүрэригэр баҕаран оонньообутум буолуп угалана. Угула үһэттэн кэлбитэ буолуо миэхэ. Уонна этэллэр дити. Ыйан кэлдэн биэрэллэр. Ол мен хэбиэскэ хүйүскэ улааппыт оҕолоом ди онно хомуньуу саҕалаахпын, хомуньуу саҕалаах аҕам барахсан бокуонньук олох коммунизмы итэҕэйэр этэ. Онно күн Сталин диэн ырыалаах этэ. Ону буолана отун сөпкө ыллаҕына кэлиитин сөпкө ыллаҕына буолана дьэ ардаха баттаппатаана дьэ күн ыстаалын орону тиэр тиэмэ күн ыстаалын ыллааччы ону наһаа өйдүүбүн ол курдук эмиэ миэхэ манна баа буолла диэ программа. Онтон амыста өсөһө этим. Онтон сыйа-баайа бэринэн киирэн буолуом ана өһөспөппүн диэн киирэн бардым. Бэйэн очоҕуна олус аһаҕас киһи буолаҥҥын элбэҕи өйдөөн көрөр, бэйэн искэр эмиэ элбэҕи көрөр, истэр буолаҥҥын өбүгэлэрин кытта ситим ситимнээҥҥин өбүгэлэргин кытары дии ситимнэһэҥҥин подсказкалары туһанар туох эрэ маннык знактары көрөр иин буоллаҕын дии дии холобур ол иһин инник этэргэ дылы тугу да кэтэспэккэ тугу да эрдэттэн улаханнык былааннаан ону онно төбө иһинньибакка маны холкутук баран иһэр курдук буоллаан ичээ дии бэйэтэ бэйэтэ бэйэтиттэн таххан иһэр курдук буоллаа дии аны бу бу үс куккун бөҕөргөтүөн искиттэн бата хостуу туран Хостомот баай баар эн искэр. Онно. Онно наһаа итэҕэйэбин эмиэ. Ону дьэ ити этэн аастын дии биири киһи бэйэтин олоҕун онньоон биһиэн хөп диэн. Ол сыанан ырыаһыттарга биһиэ туох диэн баар дии холобура бу ыллыыр ырыабыт олохпутугар дьайан киирэн барар аһара били ол ис сүрэххиттэн наар хаддар Оннук ыллыыр дьоно буоллахпыт дии. Үксүн холобура бу ырыа айыллар определенный турукка дии. Онон холура ыллыыргар ол туруккар как минимум төҥнөҥҥүн ыллыаххын наада буолар бу дии. Ону холура бу Пугало диэн киинэ премьера иннинэ барыс түбүппүт ыарахан ыарыга ыллараҥҥыт кэргэҥҥинээн улахан харгыстары эти тургутууну көрсүбүккүтти ити кэми хайдах аһардыбыккытый диэн ыйытыахпын баҕарабын. Мин буона наһаа маанылыыллар миин. Мин хаһан да көйгөлөөбөтөхтөрө. Өбүгэлэр миин наар көрө истэ сылдьаллар. Аха. Ол курдук, бу аны буона кэргэним ол кэмҥэ улаханнык ыалдьыбыта хаҥа биллибитэ. Өр баҕайы биһи манна обследование дьыппыт, ону сытаан баһарбакка сылдьыбыттар, онто ол били уже кыайыбар эппиттэр, кыайар кэммэр. Ону буона бу икки туох күүс сөп диэ, күүс диэххэ сөп диэ. Дьэ Маны бу чыпчаал да чыпчаал киинэ киэнэ премията чыпчаал улахан буолла дии региональнай киинэҕэ ааманныгы сахалартан да да Остуоруйа. Остуоруйа курдук хөп диэ. Онтон буону ол ол бу чыпчаал миин миин быыһаабыта бу кэргэним ыарахан туугар били ситуациятыгар ыалдьыбыт кэмигэр уонна били кинини ыарыылыыр кэммэр Кини быыһаабыта. Аны буона аны бу бу чыпчаал миин буона төбөбүн көтүтүөҕүнэ. Аны оччолорго ханна хас да киэпитэ дьэ хоронаан кэтэн баран дьэ миэхэ ну хоруона да кэтэрдэ бириэмэ биэбэтэхтэрэ. Ото баар биэлэр аны хоруона кэтэллэр онно куйдууллара буолуо. Дэ дэ оннук буолар. Аха. Ону буона бу кэргэним маннык ыарахан маннык тургутууларым эмиэ һымнатан биэрбиттэрэ. Ол иһин буолана аны буолана биэһэм биэһэммэр кэлбиппин кэннэ биирдэ ситиһии кэлбитэ. Холобура эдэр эдэр этим буола баҕар атыннык ылыныам этэ. Барыта кэмнээх, чыпчаалы. кэрдиистээх диэн буолар буолла дии. Ото кинилэр этэллэринэ үстэ хоруона кэп буолуо этэ. Кинотавр. Аны буоллаана чыпчаал, уонна белый слон. Был этэ диэ. Лучшая женская роль үстэ ону. Үс хоруона кэтэмэ кэтэ диэн ханна барам ханна буолабын диэн оннук буотах. Киһититтэн булла дии. Кэтэр киһи кэтэр, кэппэ киһи кэппэт. Кэппэ оннук буолуон сөп. Оттон буну миим аны баара кэтиэм кэтиэхпин да эмиэ эмиэ хөп булла дии. Ну не до этого булла. Уну гынан бу икки күүс бэйэ-бэйэни манна баланстаан биэрбит. Ну да битти. Орто ньууру булларан халгыытын барар гына. Онтон буолана дьэ кэргэммин кистээн бараммын да аха кистээн бараммын батын бэйэм бэйэм оҕобутум холобур охтохстон түһүөхтээтим холобур улахан үтэрик буолла наһаа үчүгэй киһини үтэрдээм дьэ олох аҥаарбын үтэрдээм дьэ ону буолана хасыарда бирэми бэбэтэхтэрэ бар бэйэн дьаһай диэбиттэ баратын тоҕуна ийэтэ быраата хатаан дьаһайсыбатахтара Ону бартын бэйэм дьэ аймахтарым көмөлөһөн, эдьиийдэр миигин көмөлөһөннөр, чугас дьонум көмөлөһөннөр, бары дьонум көмөлөһөн. Дьон бөҕөтө көмөлөспүтэ, Саха сирэ бөҕөтө көмөлөспүтэ миэхэ. Ону буона махталбын тиэрдэбин. Мин, мин ыарахан кэммэр бары дьонум эһиги күүс-көмө буолбуккутугар, тирэх буолбуккутугар, аймахтарбар, чугас доҕотторбор, кэргэним доҕотторугар, бииргэ үлэлиир үөлээннээхтэрбэр махталбын тиэрдэбин, улахан улахан махталбын, биир дойдулаахтарбар эмиэ махталбын тиэрдэбин. Ити, ити диэн улахан туох көмө. Валентина, маннык ыйытыктаахпын, онтон эн бэйэн эмиэ ити онкология ыарынан ыалдьа сылдьыбыттааххын дии. Ону билигин бу онтукайын холобура полностью ааста дуу уонна ити бэйэн кыракый туора кистэлэҥ баҕар методикаларгын бу дьоҥҥо-сэргэҕэ үллэстиэххин сөп дуу хайдах гынаҥҥын инник ардыгар төһөн биир киһи олоҕор куруутун сырдык эрэ буолбат хараҥаны хайдах кыайаҕыный хайдах туруккун көрүнэҕиний холобур салгыы олох устун айанныырга Онтон ити кэргэммин кистээн баран миигин буолан атын бэйэм көрдөрүнэргэ сананным балыыһаҕа тиийэммин ону буолан ото туора буолла испэ саныы буолан туох эрэ баар быһыылаах диэн хайдах эрэ буоллум диэн. Көрдөрүнүөхпүн наада диэн көрдөрүмпэ буона эппиттэрэ чэ туох били били женскайга проблемалааххын диэн буолла. Аха. Ону буона дьэ ону дьэ көрдүлэр хайаатылар дьэ обследование бардаам диэ. Ону буона онкология ыыппыттара. Тойон онкомаркерым үрдүк этэ. Ону тиийэн көрдөрбүппэр буона эмиэ сиһилии үчүгэйдик били больничныйга бара-барабын көрдөрүнэммин эпэрээссийэлэнэр буолан түгэнник эпэрээссийэлиэххэ наада дии. Тардыма диэн. Аны буолана туох диэн баар эбит били били мин кэргэммин кытары били обследование сылдьаммын нээммин кэргэним ийин тугун били историятын көрөммүн маннык санаа кэллэм дии маннык эбит опухоль баар дии искэҥ да искэҥ аамыстаан сырдык эбит онтон буолана онкология көһөрөргөр кубархай буолар эбит уонна хиэрэй буолар эбит сиэрэй буолар онтон хара буоллаҕына хараардаҕына били уулар буолта хараардаҕына отума доброкачественный бака злокачественный буолар эбит Алгыы тарҕанар. Уже уже ону буона хараҥа буолуор дылы өр бэйэлэн көрдөрбөккө сылдьаллар. Уулара хараарыар дылы. Онкология уулаах эбит. Сырдык уулаах, сырдык буолла доброкачественный, өлбөөркү уулаах буолна уже предположен на Билигин көһөргө хайырга. Ону хараабытын курдук киһи төттөрү сырдатыан сөп буолуо дии. Ону сырдатыан сөп. Ол гынан баран киһи хайдах харбахтыы буолан киирэн барар. Онну киирдэҕинэ. Ыарыыга түбэстэҕинэ онно кэрэ буолбатына дьоннор. Ону буона онно эрэ тиийбэтинэр да. Ону буона тиийэн баты, баты ылан бараан бистилэр. Онкологиядар. Онтон эмиэ туохха ыыттылар экспертка. Экспертиза ыыппыттара уонна хата вовремя успейдаабыппын. Хата барыта тэҥҥэ ааста. Барыта тэҥҥэ ааста. Ол гынан мин буона туох испэ этэрдим мин мин ама мин оннук ыалдьыам дуо Оннуга киһи Улаханнык киһи хаҥарбат, хаҥарбат ыарыыта, онно буолна ол кыратык таппытым этэ буоллар дьэ кутталлаах оҕус буолуо этэ. Ону ол гынан баран иһин биир бэйэҥ хастаныаххын наада. Все вовремя көрдөрүммүт эбит. Көрдөрүнэмин аха. Ону буона быраастаба эмиэ махталбын тиэрдэбин эпэрээссийэлээбиттэр үчүгэй эпэрээссийэлээннэр мин били бу үөрэ-көтө сылдьабын. Бэйэҥ холку киһи буолан барыта холкутук, үчүгэй уурбут туппут курдук үчүгэй аатаннаҕа дии. Аха, онну буона атын ыарахан кэллэ да кэлэ турар, тургутуу кэллэ да кэлэ турар эбит. Аха. Онтон дьэ полставка көһөбүн, көһөбүн, онтон объем уурайдым. Онтон эмиэ туоха эмиэ ол, ол периоду эмиэ туоруохха наада диэбиттэн көтөн баран хааллаам диye. Уйабыттан. Ону оны икки күн олох маннык хыппытым. Хыппытым, эчэ үһүс күнүгэр э туран хаамыахха диэн. Мин обязательно туора гыныахпын наада диэн. Хыттахпына эмиэ Аны мантан хатаан туруом суоҕа диэн. Олох үлэлээ да үлэлээ, үлэлээ да үлэлээ, үлэлээ да үлэлээ, үлэлээ да үлэлээ буолбутум. Үлэ кырдьык киһини аралдьытар эбит, күүстээх оҥорор эбит. Дии, Мандар Уус улуу байбыт эппитигэр дылы үлэ улуу күүс диэн ааттыыр дии. Кини мен хаһан эрэ тиийэ дьииппэр ол били ыаддьааччыбыт улахан баайтык. Онтон турбут этэ. Онно ол, ол турбут кэмигэр тиийэ сылдьыбытым. Онно ол оҕонньор быһаҕын таптайа сылдьар. Бу быһахпын быраҕан кэбиһэммин кэнники сылларга ол ыалдьар дылы иннинэ быраҕан биспит эбит. Уонна кырдьыбыт, онтон тыгырдьыбыт, эмискэ сытар буолан хаалла дии. Онтон туран эмиэ ол уһанаммын бу бэттэх кэлэн эрэ мин олох кэллим диэн. Уһаныыбын олох быраҕыы суохтаах эппин диэн. Үлэ улуу күүс эбит диэн. Үлэттэн куттаныман, наар үлэлии-хамныы сылдьын диэн. Чубаат сөбүлээбитэ. Аны буона туо миома диэн баабытта миома. Миома диэн ыарыы. Ол буона биһиргэ улааппакка турар миома баар эбит. Онто эмискэччи күүскэ улаата кутталлаа эбит. Ол онкология кубулуйуон сөп. Ти барыта ханааттан буллаа дии. Мин инне диэн Ханааттан буллаа дии, ханааттан. Киһи толкуйдарыттан, аны бу билигин интернет ситимигэр бары холбоно олороллор, наһаа элбэх информация киирэр, уонна ол хайаан даҕаны өй анын барытын быһаараатык дикини. Это компьютер, интернет диэн искусственный интеллект буолла дии. Искусственный интеллект. Эн онтон босхолотон, дьиннээх бэйэлэрин дириҥ айылҕаларыгар төҥүннэрэн, холку туругу бэлэхтээн, онтон иһиттэрэн дьон эмтэнэн, холкутаан, холобура барар буоллаа диэн, холобура ити практикаларбыттан дии. Уоннаттан дьоҥҥо-сэргэҕэ, ахан дьонугар туох баҕа санаалааххыный, тугу тиэрдиэн этэй? Баҕа санаам диэн туохтан да толлуман диибин. Инниит хоту баран иһин хаһан да суох тиэмэн ээҕи кытта сылдьан онтон уонна баҕа санааҕытын куйаарга ыыта туруну хаһан эмит туолар. Бириэмэтигэр туолар ээ. Дьи. Сорохто эттим, он хасын туолар. Онно тем кэмигэр тиийэн кэлэр. Онто биирдэ өйдөөбүттэрэ, ээ, хаһан эмэ манна баҕарбытым дии. Мин хаддары олохпор эмиэ инник курдук айаннаан иһэрэйпин бу санаатахпына. Наар хаддары наар туох тулахан конкретно маннык олох кыһалла-кыһалла наһаа ону токуйдуу-токуйдуу тугу эрэ былааннаан сылдьыбаппын холку баатык сылдьабын уонна наар инник бэйэтэ маннык хайдара арыллан иһэр, арыллан иһэр, арыллан иһэр, холоро ол өттүөртөн инник куһаҕан да кэмнэр кэлэллэр, тургутуулар, онтон хайаан да иһин биир үчүгэй кэмнэр кэлиэхтээхтэр диэн наар эрэнэммин эбит кэтэһэн сылдьабын. Онтон эмиэ үчүгэй кэмнэр кэлэллэр, онну курдук баран истэхпит дии. Дьэ эн этэрин курдук мин эмиэ ити кыра мал-хал да буоллун, массыына да чааһа буоллун, туох эрэ проектар да буоллуннар, наар инник ханаабынан хайыыбын. Эмиэ ыҥыран ылабын диэбит. Холобур мен маннык техника баҕарар буоллахпа бэйэм инженер-механик буоллаам дии. Техника наһаа маннык хасыһарбын сөбүлүүбүн, оҥорорбун, тупсарарбын уонна быһаарсар буоламмын бу манныгы баҕарабын диэн наар холобура ыҥыран ылааччы. Ол вплоть до өҥөр тиийэ, люгар тиийэ, хайаан да люктаах массыына буолуохтаах, улахан люктаах, маннык буолуохтаах. Уонна наар ону хайыыбын представляйдаан көрөбүн, наһаа төһөннөн күүскэ баҕарабын, хочуна түгэни туолар диэби курдук. Чү баатык инник киһи иһидже сааһыланар буоллаҕына, бу барыта таһырдьа үчүгэй баатык оҥорон биэрэн иһэр эбит олох дии. Уонна бүгүн Муну наһаа удостоверить гынным эйигин көрсөммүн эмиэ. Бүгүн эн дебютун диэҕэр дэлиибин дебютун. Махтал. Дьэ, бастыгы холонуум буолар бу маннык экран иннигэр олорон кэпсэтиигэ, эпсэтиигэ. Звезда буоларым буолар. Аны ведущий да тыҥырыахтай. Үөрэ-көтө тиийэбин Бартыгар бэлэммин, аһаҕаспын. Молодец. Хаҥаҕа этэргэ бэлэммин диэбит. Иннин хоту баран истэтилдик. Эйиэхэ эмиэ баҕарыам этэ, өссө даҕаны бу айар тутар аартыгын өссө арыллан истин, өссө элбэх истээччи, биһирээччи, көрөөччү кэлэ турдуннар. Уоннаттан дьон-сэргэ бу куйаар ырыатын дириҥник ылынан, өссө өссө элбэх киһи интириэһиргээн, дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатан иһэрин буоллар диэн баҕа санаабын этиэхпин. Онон доҕоттор үс кутун бөҕөргөтөҥҥүт кыырайаҥҥыт куйаарга тиийин. Дьэ күндү көрөөччүлэр, манан оттон истиҥ сэһэргэһиибит, кэпсэтиибит түмүктэнэр. Барыгытыгар барҕа махтал, аныгыс көрсүөххэ диэри. Махтал!